Lona, I have visitor coming and I want the house clean. Yes, madam. Cook a lot of food for them, okay? Yes, madam. Okay, I'll go out. You'll take care of it at home. I don't want lazy housemaid. Aping imawag ka man ng Marsing. Ay na, kasapulan mi ti kwarta din ko. Naibusan ta allowance mi. Pasensya kan manang. Saan tapay apagsaritaan dayta? Adda bisita ti amo kat bisi ak ita. Akat agpatulog ka nga ro di ti kwarta min Awanan ni gatang mi ti kanan mi ading ko. Sige manang Marsing. Di kayagdanag. Apaman ang maalak ti sweldok. Agpatuludak adagos iti kwartayo. Lona! Come here! Ay ayaban na kunti amo. Baliwan tantula aming tagsarita. Bye. Lola! Yes, madam. Coming. What are you doing, Lona? I'm doing something in the kitchen, madam. Bring here a lot of food. My visitors are hungry. Yes, madam. Hurry up! You are so very slow, Lona. Aping imawag ka, Manong John. Adda ka di ibagam. Kasyan na kami kumalor natin ko. Agpatulog ka di kwarta may. Awanin ti balunin dagiti kakaanak ka mamapanag-eskwela. Pasensya kan, Manong. Diyak pa'y naawat ti sweldo. Busy ita ti amok. Nagado ti bisita na. Ay, basta agpatulog ka ti kwarta apaman ang maawat mo ti sweldo mo ay. Un, Manong. Di kayagdanag. Mangtedak iti allowance dagiti kakaanak ka. Ay na, agyaman na ka din ka o. Malapot din tanti salitaan ta, Manong. Amangan no sa pulin na ti amok. Ay, di mo liplipatan ti agpatulog iti kwarta Un, kunak lang arudan. O sige, Manong. Agsubli akon iti trabaho. Bye. Ay, agsubli akon iti ayang ti amok. Amangan no addamanan pangibaonan na kanya. Agunget manan, no jak maaramid adagos ti ipapaaramid na. Okay, Lona. It's time to clean. You clean. Yes, madam. I want to rest in my room, okay? I will take care of it, madam. Nagado ti iinawan. Lumnaskan nga agan sak para iti pamilya. Agtrabaho akit di anaimbang. Madam, you have not paid my salary. I need to send money to my family. You do not have salary today, Lorna. Wait for me to give it to you. But my family need my salary, madam. Can you understand that I cannot give you anything yet, Lorna? Madam. No salary today. Nagbayag mo nga agpatulod iti kwarta ni Lorna. Mabisinan tayo nakakabsat na. Nga ro naman ang Marseng. Pati pagsugal, awanin. Naitama la pa nagsugsugal mo ti pampanunuot mo kabagis, John. Imbis ko mga agtrabaho ka mo para iti panagbiag mo. Nagsao ka magkabagay. Agpapada tayo lang nga ang trabaho na. Ay nadi mo sa wanti kasta kabagay. Sa damo pang gadak, makilablabada akmay. Manumad lati masusweldo mo nga ay. Nagbasit. Di ka pa'y makagatang itinaima sa sidaam. Kandi mo nga min pakibibiyangan ti panagsugsugal ko Aramidom ti kayat mo, aramidom mo ti kayat ko, manang ko. Ay na, nagsubang kayo manan kini Marsing akabagis mo, John. No man nakibiyang mga minantay. Adamot kit di punto na. Day talag sugsugal ter aramidam. Di mo pa yun maasikaso dagiti anak mo. Antay? Rumbang kuma nga agtitinulong kayo nga agkakapsat. Tawanan dagiti dadakalyo. Ulila kayon adamang. Adamat ni Lorna mang titi allowance may. Kahit namnamaan nyo latan ti patulod ni Lorna akwartayaw. Manumot laang nga iti sweldo na nga agtrab-trabaho ijay abroad. Antay. Ay nabaro, kapsat ko day ditatangyaw. At dakarbungak amang bagbaga kada kayo.
Nakakaasi ni Lorna nga agtrab-trabaho ijay abroad. Imbes ko maatulungan niyo. Saan? Tada kayo ti agkaradawat iti kwarta ken kuana. Antay, anya man ng timpul-pulong kada kayo ni Jun akabagis ko aya? Ay nabalasan ko. Awan timpul-pulong na kanyak. Binagbaga aklaang ti kabsat mo. Ay, Agpapada kayo akanakak. Oray no addan bukod jo a pamilya. Biyang kulata timang bagbaga kada kayo. Nang runa numaditi makit-kitak ngar aramitan niyo. Urno sinyo man kiti bagbag iyo. Amuklatan anilor na tinamnamain niyo nga kakabsat. ha? Agsapol kayo mata itinatalgad apanggadan niyo. Saan agapaw tagtrab-trabaho ijay abroad ni Lorna kat naginawan ti panagbiagyaw. Antay, Nariga ti agtrabaho iti adayo alukar marsing kaanakan. Iliw ken tuok ti kalaban mo. Aramidem ti amin tapno makapawit ka iti kwarta para iti pamilyam. balasang pay mo ni Lorna, antay. Awan pay mabukod na pamilya biyagan na. Ay uray pay. Nasingpet kit di ni Lorna tamo na kayo pay apanunutan akakapsat na. No sabali laeng akapsat. Amangan no binaybayan na kayo. Ha? No asino pa'y tiburidak akapsat yo. Iso pa'y tinanakam. Amo na kayo apanunutan. Oh, at ti kwarta bulbuludem, Lorna. Ay na, agyaman na, friend. Kasapulan nga min dagiti kakabsat ko ti kwarta. Di kagdanag. Bayadak matla adagos. Apaman amaalak ti sweldo kini madam. Ala, di mon panunutan dayta. Bayadan tulat na no kay kayat mo. Diyak pa'y matkasapulan ti kwarta ita? Imbag ka pa'y. Nasingpat dagiti amom dito abroad. Saan akas kanyak anauyong. Day tamat ti pagyamyamanak launay si ka. Nakatumpo nga kiti nagsisingpet nga amo. Saanak nagparikot kadakwada. Gloria. May talit na pa'y kanyak ti kwartada Siyak ti ibaunda mang i-deposit iti kwartada iya bangkong. Kasta ka di. Wine, Lorna. Dayto iti kanayon mo alaglagipan. No adda ka iti abroad, sursuruem ti agbalin anatibker para iti pamilyam. Friend. Kang runan iti amin, di mo liwayan ti agkid daw iti tulong kini Apo Dios. Kanayon kang agkararag, tapno yadayo na ka iti peggad. Kanayon kalataan na karadkad. Where are you going, Lorna? Today is my day off, Mom. I'm just going to send money to my family. Where did you get money? I have not paid you, Lorna. I borrowed money from my friend, Madam. Alright, okay. Just come back to the house right away, okay? Yes, Madam. No, kasapulam ti tulong ko, umasidag ka lang kanyak, Lorna. Agyaman na, friend. Awanan ti sabali ang pagkamangak no saan asikang. Asino pa'y nga iti sabaling agtitinulong, no sana datayo mo't lang agkakailian? Dakkelan ti na itulong mo kanya. Maguri ka man. Mabait man laang. Oh, apay? Adda ka di sakit mo? Ay, kwa. Idi pala kalman ang maditirik na. Ngam pilpilitat lang ang tibagik nagtrabaho. Ay, di mo pili dun tibagim ngagtrabaho. Si kantumot lang tinakakaasi ti dayta. Diyak kaya't nagpungtot kanyak ti amo. Isungag trabaho aklat na, friend. Kan makimutong ka ba yan? Saan na kasi ti sigot ti pamagim? Naglukmag kay di damam dito abroad. Ay no, nagdakulin din nagbaliwam si ka. Sana bali ako matungak. Tinapatag. Makatulong ak kadagiti kakabsat ko amang namnama kanya. Lorna? Saan ako nagbayag, friend? Ang mga norurayan na kunti amo. Sige. Ayun no ka sa pulam ti kasarsarita.
Umay kalaang dito'y balay ti amok, Sana bale, asidagmat. Na. Nabartag ka mo't amasabat ka, Jong. Sika magayam. Ante, sana ka nabartag? Nakainumak lang basit. Anya abasit. Madlaw iti lang ang akastaw na iti bartag mo. Relax, ante. Imbag ka pa'y tamaaramid mulat tati agrelax nga awan mo't panggadam. At damat ni Lorna, amang mangta diti kwartami, ante. No kasta, naawat yumanan di kwarta nga impatulod ti kabsat yun. Wala, ante. Ay, di ka lagbain yun. Nakakaasing agsapsapol di kabsat yo ijay abroad. Ngamday talag barbartek tar aramidom. Mayat ti biyag ni Lorna ya bro, ante. Kano nagdakkel ti sweldo na. Ay, day talati amom nga aramidon. Nusan ngagbartek, mapan kag sugal. Ay, nanyanti magpakibiyang, dakman ako nakon. Kasano ajak makibiyang. Masya naklaunay kinilor na amang mangted iti kwartayo. Ante, Igat-gatang yulaang iti awan kaus-us kan na ba nagti kwarta a nagrigregatan na. May sakamot marseng. Imbes amakmakan tinangigatangam iti kwarta nga impatulod ni Lorna. Saan mo tainggatang mo iti pagpapintas mo? At dayta kay man ako na ako nante. Dakis aya mo tagpapintas. Jak imbaga adakas dagpapintas. Tiko na, hinggatang mo kuma iti makmakan ti kwarta a pagrigregatan ni Lorna ijay abroad. Ante, Agpada kayo kinityon akabsat mo. Awan patag kada kayo ti kwarta a pagrigregatan ni Lorna. Imbes ko mga agurnong iti kwarta, tapno addanto kautan nyo no agkasapulan kayo. Lorna, wash the curtains and sheets. Yes, madam. Hurry up! You move slowly. I'm sorry, madam. I'm not feeling... I don't care. You go to work, Lorna. Yes, madam. ay nasayang at tapimanaw ya tigre nga amom, Lorna. Makay na ka. Gloria. Saan na nasayang at isa sa Adam dito abroad si ka? Agsakit ka pa yan? Ay na, friend. Gagangay lang day ka, burikor. Patsya nga gimbagak tumadaan. Anya gagangay? Anya ka nagpatulong ka lang ni ti agency. Ipakamong ka dakwada ti sa Adam. Nga agsakit ka. Saan, friend? Orayak lang ang amalpas ti kontrata. Anya? Basit lang ang napanawan. Agsubli akon iji pagilian tayo. Agornong akpay basit. Tapno addan to aramat at apaman ang makaawi na. Sa bagay. Ipatpatulod ko nga minti kwarta kinimanang ko. Patsak ang nakaornong matanday jay. Sapay la kumaa. Basit lang ang timabat-bating allowance ko dito abroad. Intalag ko kinimanang ko dagiti urnong ko. Antay, dua baboy ang dadakkel ti sagana kita kasangay ko. Ado ti makmakan. Nagkarbumutan ti kasangay mo, Marseng. Kasla nagado ti kwarta ma. Awan mo't permanente at trabaho. Binulod ko pa ilang nga, di kwarta nga urnong ni Lornantay. So katakto mo lang. Anya, inusar mo di kwarta nga impadulin kan katikapsat mo. Kisublik to mo lang nga, antay. Kaya't ko lang amin arambakan ti kasangay ko. Ngam nalabas ti ginastos mo ang nagkasangay. Agasam nga ay tadwa baboy tinaparte. Ati mo pa yun jay agkasar. Ay na, di kay latag sa Sauditan, antay. Mangangkay kitin. Oray pay, umdas ko man jay basit asagana. Awan romba nga pagdanagan nyo. Gaputad da kanyak ti urnong ni Lorna. Isublik to mo lang nga. No may sublimpay
Saan akas ka rin at ibagbagam? Gaputawan mo't nasaya at apagsapulam. Sana mabalin na si kalang tagnumariti kwarta ni Lorna ka ba, guys? Nay, anyat kahit masawan ka ba, guys? Igas-gastos mo ti kwarta na. Isa rumbang ikanak mat. Ay, sana mabalain. Tapay sana mabalain. Siyak lang, ti manggig gamit ti kwarta, gaputa siyak tinangital ka na. Dito, Ay, anay ko. Abay, agsipat ka na eh. Ay, ikanak iti kwarta tapno nasayat ka kanya. sana mabalin ko lamang. Pagsugal mo lang ti kwarta. No, nakasao ka, mat. Kano nagparti ka di do ababoy di nagkasangay ka. Pinakan mo amin a padam at chismusa. Ah, No di nak ikan iti kwarta. Riribukin ka. Talaga ang awan ornos yung agkapsat. Agpinpinokaw kayo kiday. kasano? Ipilit ni kabagis ko nga laan ti urnong ni Lorna ija abroad. Anya, Tap nagsardangan, intad kulangan ah. anya, intad mo amin di kwarta ni Lorna kankwana. Uy na antay, makamumot tano'y gastos na amin day jay. Agpampanunot ka ka di Marsing. Sika tinangital kan ni Lorna iti urnong na. Ilawlawag kong tulangan ah, intun sumangtol. Kasanon no gastusan amin ni John ti kwarta. Sayang lang tinagbamban no kanjay kabsatyo ijay abroad. No kasta. Agawid ka nga ro din iti pagilyan tayo iti mabit, Lorna. One friend, may salaangin alawas. Malpasan ti kontratak dito abroad. Ay, kasta gayam. Agyaman ako unay kan ka Dakkel ti na itulong mo kanyak. Kabayatan ti pa nagtrabaho dito'y. Hala, sika talaga. Di mo pampananutan day jay. Ayun gayam, bayada kung di utang ko kan ka. Oh, Atoy, sigurado ka? Adi man kasapulan day ti akwarta nga? saanin? Ulitak man ng ti agyaman. Nagsaya at kaagayam. Ah, ni, Lorna, simangpit kan. Wan manang, Pala di mo yung bagbagatap no nasukon da ka kumain sa airport. jakon impakpakaamu kada kayo kin ni Manong. Kaya't kayo asorpresaan. Ay, apay nga akim mo tong ka. Nalukluk magkapaidisan ka nag-abroad. Manang, Nalalaw may ka, sumarkading ka. Amo ka na banog kay ti biyahe. nauyong tinagbalin nga amok iji abroad manang Marsing. Nagan-ano sa tapno makaurno nga klaang. Kat makatulong nga kada kayo kin ni Manong John. Ha? At dapay gundaway adinak pa kanin ti amo. Pagtrabahon naklata, nga uray ang sakitak. Lorna? Basit lang oras ti turog ko. Adalo man ti rabi ino maturog ka. Masapa ak tumanin abumangon, tapno asikaswag ti amo. Ha? Ado adaras ang nagsakitak. Ngampilpilitak lata trabaho. Ni Apo Diyos laang ti pagkamkamangak. Kan mang patpatipkar iti pakinakam ko. Lorna? Para kada tayo matlaang tararamidak, manang Marsing. Ay, uwan gayam. Di urnong kung adakan ka, aramatin tayo nga agnegosyo manang. Pagpuunan tayo. Kukwa. Ayan di kwarta manang Marsing. Kaya't ko makita. Ay na. Pakawanan na kading ko. Awanan kanyak timpay dulin mo kwarta. Anya ti kayat mo asawan, manang Marsing. Ay kwa. Inala kanyak ni Manong John. Ikat. Impabak na iti sugal. Anya. Pakawanan na, Lorna, ading kaw. Ikaray, agbalbaliw akaw. Saan ako nagsugsugal? Sapay la kumata mapakawan na kami. Ading ko. Mano atawan na nagregreg at agijay abroad. Tapno makaurnong kan matulungan kayo akakabsat ko. Ngaman niya dahil ngay naramid yun.
Naglaka nga yung pukaw yung ti kwarta nagrigrigatag. Sorry, Lorna. Amuyo ka din no anya ti mapaspasama kanya kini abroad. Amin arigat kan panagtuok. Inaramid ko. Nagtalaga ka na kayo. Ngam sinayang nyo lang ti kwarta nagrigrigatag. Pakawanan da kami, ading ko. Mangnamnama ka. Agsapol kami ni trabaho, may. Akat, sigamat itan titulungan, may. Uwan, ading. Day tatagpay so. Pina, mababayin kami ulit kan. Unay kayo muntan. Manipot ita. Agbalbali kami na rin ka. Agtitinulong tayo ng agkakabsat. Uwan, ading. Promise. Kaya't mi alito pan dagiti nagkurangan mi kan ka. Kat pakawanan na kami kumaading ko. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao.